Yo, es el drop, man. Y el Randall. Stay strong. La mazmorra presente. Ajá. Independiente en la zona y en tu ambiente. 2014. Simón. Yeah. Fox Stand. Yo. Vientos foráneos, vientos extraños vagan libres en este mundo terráqueo, llevándose con su aire fresco la voz y el ritmo interno de este cuerpo, fabricados por mi cráneo, intuición por instinto como versos instantáneos que estallo cada que pongo el vocabulario exacto, borrando los momentos amargos de tal individuo, los míos marcando los objetivos, manteniendo los vivos con argumentos improviso por escrito, las ideas de esta mente que por gusto me dicto, que realizo como compromiso de satisfacerme a mí mismo y tal vez a tus críos, llevándole música para sus oídos, dejarlos sin latidos, sin sentidos, que sepan que es el hip hop mi amigo, y apenas que lo escuchen es el principio, porque a lo mejor y algún día son los elegidos para tomar el micro, pero mientras tanto el drop en vivo y en directo desde su vecindario, la primavera sin verano, mi calabozo subterráneo, yendo con una velocidad en exceso sin freno, terrestre todo terreno aplastando el pavimento, ponte atento, underground, mi análisis biológico, lógico, léxico, específico, lingüístico, explícita, conexión interna, externa, haciendo letras como piezas para formar rompecabezas, con las que transforma una gran destreza que expresa con su alma inquieta, actitud insurrecta, les molesta testarudas necias, que comentan, que inventan, que intentan controlar una vida ajena, con esta persona no conectan, terda, lerda, lenta, repletas de problemas por su lengua suelta, y todavía lo niegan, la mazmorra sin duda llega, aplicando la condena, la sentencia, las almas perdidas vagando con dolor y pena, ponte a prueba en una sola vía recta, sin salirte de carril, date cuenta que esta no lleva a la vía láctea de las estrellas, este es el camino donde el tuyo y el mío se estrellan, por consecuencia de pensar de diferente manera, por creer que soy una mala influencia para tus ovejas, me miras como el lobo malo de tu cuento, eliminando a las borregas, si rompo las reglas es por una buena causa, y esto responde a tu pregunta o excusa que expulsas cada que hablas de mi conducta, porque déjame decirte que esta conciencia oculta reacciona sin alguna duda o atadura, eliminando escritura escrupulosa, estructura venenosa, ventajosa, esto va de mi ruta y sin ofensa, solo explicando las cosas como son, como se observa en esta vida, que no es un sueño sino un reto, donde no tienes que dar un retroceso sino un progreso en cada paso, desde el más pequeño hasta el más largo, aprendiendo de los tropiezos y malos actos, para ser buenos en lo que hacemos, sin juegos ni rodeos, solo hip hop bien hecho. El ritmo que estalle, con vueltas y giros como el Ray Dance, imaginación y decoración en las paredes que rayes, rimas que se disparen, que truenen, que no paren, no me falle, no calle, deje que suene el hip hop en la calle, que suene el hip hop en la calle, que circule en el ambiente, que ocupe su mente, no se desconecte, hip hop que suene. Entro de una velocidad con exceso porque ya estoy harto de ver esto en el pavimento. Esto va para usted general, que por vestirme tumbado yo ya soy un criminal. Se equivoca oficial. Esta es mi manera de pensar, de expresar, de actuar y sacar lo que tenemos guardado desde tiempo atrás. Pura discriminación en esta sociedad, y a los delincuentes los dejan escapar sin igual, brutal. Ustedes nos tratan mal, ya ni puede ir un vato caminando por la calle, porque luego lo tachan de maleante. Yo voy en contra del sistema, porque tenemos que entender que ellos son el problema. Y ahora, como dicen los grafiteros, salimos a rayar por el mundo entero, porque estamos hartos de lo que está pasando en este momento. Así es esto, ponte atento, que nosotros estamos levantando la voz por un México bien hecho, por un México bien hecho, por un México bien hecho. Ya estamos hartos de tanta delincuencia y asaltos. Ya estamos hartos de tanto narcotraficante y plomazos. Ya estamos hartos de tantos jóvenes en malos pasos. Ya estamos hartos. Randall en las producciones.